Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑш поликлиники тӗплӗ юсав хыҫҫӑн пациентсене йышӑнма хатӗр. Унти ӗҫсене Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫулталӑка яхӑн пурнӑҫланӑ. Паха медицина пулӑшӑвне халӗ ватти те, вӗтти те илме пултарать. Сыватмӑшри улшӑнусене пациентсем алӑк патӗнченех асӑрхаҫҫӗ. Регистратура уҫӑ, информаци стенчӗсене ҫӗнетнӗ. Черетсем сахалланнине те пӗлтереҫҫӗ вырӑнти ҫынсем. Тухтӑрсен ӗҫӗ те тӗрлӗ ҫӗнӗ технологие пула самай ҫӑмӑлланнӑ. Ремонт ӗҫӗсем Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн иртрӗҫ. Юсав вӑхӑтӗнче коммуникаци системисене, чӳречепе алӑксене, больницӑн фасадне, кӗмелли вырӑнсене ҫӗнетнӗ. Унта хӑйсем тӗллӗн утайманнисем валли пандуссем вырнаҫтарнӑ. Поликлиникӑн ӗҫ кабинечӗсем те хӑтлӑ. Ҫаксем пурте пациентсемпе сотрудниксем валли лайӑх услови туса парассипе ҫыхӑннӑ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне парасси ҫӑмӑл ҫеҫ мар, пысӑк пахалӑхлӑ та пулса тӑрать. Поликлиника ҫӗнӗ диагностика комплексӗсем те туяннӑ. Ҫӗнӗ сыватмӑшра хӑрушӑ шыҫӑ чирне тупса палӑртмалли хальхи йышши компьютер томографӗ пулӑшать. Ҫӗнӗ рентгенологи аппарачӗ те хӑйӗн пахалӑхӗпе савӑнтарать. Ку пирӗн ҫӗнӗ рентген-аппарат. Кунта пӗтӗм исследованисем пирӗн цифровой форматпа пулаҫҫӗ. Ҫак изображенисене эпир общий республиканский архива, архимеда ярса пама пултаратпӑр. Хулари врачсемпе дистанционно пулса пӗр-пӗринчен можем консультироваться. Халь ку ҫӗнӗ аппаратпа ӗҫлеме самай ҫӑмӑлрах пире. Ӗҫлеме хӑтлӑ условисем пурри тухтӑрсене пациентсене сыватма тата та хавхалантараҫҫӗ. Юсав хыҫҫӑн пациентсем сыватмӑша хулари поликлиникӑсемпе танлаштараҫҫӗ. Ҫав тери лайӑх, ну калама та ҫук лайӑх, юмахри пек. Ӑшӑ, ҫутӑ, пурте йӗркеллӗ. Прямо Микрохирургинче пулнӑччӗ эп, ҫавӑнта юмахри пек. Халь пирӗн больница та юмахри пек пулса карӗ. Тӗлӗнмелле, пурте майпен калаҫаҫ, пӗрне-пӗри уважительно, больной врачсем прямо ҫӳрет чаплӑ хитре халатсем, туфлисем пӗтӗм йӑлтӑртатса тӑраҫ. Тухтӑрсем эмелсемпе ҫеҫ мар, ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе те сиплеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ пациентсем. Малашлӑхра наци проекчӗ пулӑшнипе Патӑрьел тӑрӑхӗнчи тӗп сыватмӑшӑн 5 уйрӑмне юсама палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.